Yusufor kaháni, 4 lombóror part. Yusufe baáccár cóppon báñgi diyé. Yusuforé ziyólot di 2 bosór baade Féruwane cóppon deikkíl. Íbaye cópponnún deikkí sintat fori gilgói. Hétolla íbaye Ijipor fottí ekzon jadugor edde fottí ekzon giyani manúicoré mataibólla hóbor godi féçaiyé. Féruwane ítara beggúnoré cópponnún hoóil, montor honókiyé íbaré cópponnún báñgi di nofaré. Tarfore anguror roc áñçoiyáwaye Féruwanoré hoiyé dé, aijja añáttu añár golti monot uiththé. Féruwane ekbar íbar gulam ókkollói guccá óil, edde íbaye añáre edde ruthi banoiyáwaré soñidar ókkolór borouwár góror ziyólot bañdí aijjíl. Añára dunízone ek raitta cóppon deikkí. Hé cópponnúnor alok alok maáni accíl. Añárár fúañti ekzon hoicca Híbrani manúic accíl. Íba accíl soñidar ókkolór borouwár gulam. Añára íbaré añárár cópponnún hoiyí. Ar íbaye añárár cópponnún añáráre ziyánor maáni zendilla, héndilla héndilla báñgi diíl. Ar íbaye añárár cópponnún zendilla báñgi diíl, héndilla borabor óiye. Añáre añár tokkat boó gorá giyé, edde arek zonoré mari féla giyé. Baade Féruwane Yusuforé íbar hañsé aníbolla manúic di féçaiyé. Ar Yusuforé meçir tolor ziyólottu toratori ainné. Zeéñtte Yusufottu mus eñraiya edde íbar hoor bodoilla óiye, íba Féruwanor moóntu aiccé. Féruwane Yusuforé hoiyé dé, aññí ekkán cóppon deikkílam, ar híanoré honókiyé báñgi di nofaré. Montor aññí tor babote fúinni dé ki hoilé, tui cóppon fúniyoré báñgi di faros. Tarfore Féruwane Yusuforé hoiyé dé, añár cópponot mazé aññí Nil doriyar hañsat tíyai accílam. Doiyar bútottu boli boli edde cúndor cúndor háñtto gai goru uçí aiccé. Ar híine hóir ókkolór bútore kér hái. Híin baade bicí leça, nacúndor, edde boiyare fori zagói dé héndilla aró háñtto gai goru uçí aiccé. Aññí fura Ijipot héndilla nacúndor gai goru honódin nódekí. Añár cópponot mazé aró deikkí dé, eggúa giyur gasóttu háñtto sóra neillé, híin bála edde furaiya. Híin baade aró háñtto neeli aiccé, híin fúana edde suañ accíl. Híinoré fukdhákor boiyare zolai félaiyé. Suañ giyugúne háñtto gom giyugúnoré gili félaiyé. Jadugor ókkolóre aññí hían hoiyí, montor hítarar bútottu honókiyé añáre cópponnún buzái di nofaré. Yusufe cópponnún báñgi diyé. Íbaye hoiyé dé, fura Ijip decót 7 bosór fóijjonto becá-becí fócol dóribo. Montor híin baade 7 bosór rath óibo. Ar Ijip decót ze fócol aiccíl, híin fúrai zaibói. Edde raththóye deccánoré dónco gorí félaibo. Féruwanoré cóppon dui dhoilla gorí deháiye dé híanor mossús óilde, hotá híin Allaye mojbut gorí fáisala goijjé, ar Allaye hían hára goríbo. Yusuforé Ijip decór zimmadar banaiyé. Tarfore Féruwane Yusuforé hoiyé dé, Allaye iín beggún zettót toré zanai diyé, tor dóilla giyani edde buddíman honókiyé nái. Féruwane Yusuforé hoiyé dé, aññí toré ehón lóti fura Ijip decór zimmadar banair. Baade Féruwane íbar oñlottú oñçíwa loi Yusufor oñlot fiñdái diyé. Íbaye Yusuforé cúndor zubba Edde híbar golat ekkán cúnar síyol fíñdai diyé. Becá-becí fócol óiye dé hé háñt bosórot bicí gorí fócol dóijje. Yusufe becá-becí fócol zoma goijjíl, doijjar balur héndilla bicí. Híin edún bicí accíl, zeén néki íbaye híinor hísab raká uddúa bon gorí felaiyé. Kiyólla hoilé híin mafi fare dé yíattu aró bicí accíl. Ijip decót bicí fócol accíl dé hé háñt bosór híin fúrai giyói. Baade háñt bosóijja raththúa cúru óiye, zendilla Yusufe hoóil. Héçe aró oinno zaga ókkolóttu rath óil. Montor Ijip dec guñçat hána accíl. Zeéñtte Ijipor manúic ókkolé rath loiyóre duk far, ítara Feruwanor hañsé hánalla hañdahañdi goijjíl. Tói Feruwane ítararé hoiyé dé, Yusufor héçe zoó, ar Yusufe tuáñráre zendilla hoó, héndilla goijjó.